Faatalofa atu i lenei afiafi i le Suafa manumalo Keriso Iesu, le Ao o le Ekalesia, o Ia foi o le tatou Alii ma le tatou Faaola. Talofa, talofa, talofa lava. Faatalofa atu i si tatou Ekalesia, viia le Alii. Ua umiumi aso, ua lua vaiaso tatou te le i feiloai ma mafuta pe fevaaiai. Talofa atu i nai tinā matutua, ulugalii ma fanau. Malo le nofo tatalo, malo le faamalolosi ma le loto tetele i le Atua ma Lona finagalo. Faatalofa atu foi i auauna a le Atua ma o latou faletua, e o lo o fesootai mai o lo o maua foi lenei polokalame. Malo le faamalosi, malo le loto tetele, tumau le faamanuiaga, tumau le faauuga a le Atua ia te outou a o galulue ai le galuega a le Atua. Faatalofa atu foi nai aiga ma uo ma e masani o lo o tatalo mai foi, e le gata foi lea, o lo o latou faalogologo mai lenei polokalame. Viia le Atua i Lona alofa tunoa ma Lona alofa ia te i tatou, na te le o tuulafoaiina o tatou tagata i so o se taimi ma so o se aso. Nei itula o le a ou taitaiina i tatou i se tatalo, ona tatou faalogologo ai foi lea i se faamalosi mo i tatou i lenei afiafi. Faafetai Tama, viia oe i mea uma, viia oe le Tupu o Tupu, viia oe le Alii o Alii. Faafetai i lenei taeao, faafetai foi i lenei aso mai le taeao e oo mai lava i lenei afiafi lo matou Atua, e le o suia lou alofa, Tama ia te i matou, o lo o tumau lou alofa ma lou faamaoni lo matou Atua o ananafi o le aso e oo lava i le faavavau. Faafetai i le ola ma le malosi. Faamaoni a lau upu o oe o lo o matou ola ai, o oe o lo o matou gaioi ai, ua i ai foi matou ona o oe. Viia oe lo matou Atua, tatalo lau faamanuiaga ma lau faauuga meafaigaluega i lenei afiafi lo matou Atua, e ala atu ai se upu faamafanafana po o se upu foi faamalosi, auā le tino o Keriso lo matou Tama, po o si o matou aiga Ekalesia i lenei afiafi. Mea uma matou te faia o le viiga e foi atu ia te oe, auā o au ia le Atua e fua mai ia te oe mea uma. Na fai e oe mea uma, o le a iu foi mea uma ia te oe. Viia oe Tama, ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. O se mataupu foi e fia talatalanoa i ai ma fesoasoani atu ai i lenei afiafi, o le taua faaleagaga. Toe faamalosi ma toe faalototele ia te oe, ia e mataala ma ia faamalosi ma lototele o lē tatou te i ai i le taimi o le taua faaleagaga. Tatou Tusi Faitau mai le Tusi lea a Efeso, Efeso a lona mataupu e 6. Ia, e fia faaaogaina le fuaiupu lea e 10 seia oo i le 18. Peitai ane, ia o le a na ona auiliili atu o nai fuaiupu pei ona i ai. Efeso e 6 lona fuaiupu e 10 seia oo i le 13 e faapea, O ou uso e, o le toe upu lenei, ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana. O ofu outou i ofu tau atoatoa mai le Atua, ina ia outou mafaia ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. Auā tatou te le tauma tagata, a o alii sili, ma faipule, ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi, atoa ma agaga leaga i mea o le lagi. O le mea lea ia outou tago ai i ofu tau atoatoa mai le Atua, ina ia outou mafaia ona tetee atu pe a oo le aso vale. Pe a uma ona outou faia o mea uma, tou te tu tumau ai lava. Amen. Viia le Alii. Faafetai i le Atua i Lana upu faauuina lenei afiafi. Manaia fuaiupu na e 10, na e taua mai, O uso e, o le toe upu lenei, ia outou loto tetele i le Atua ma le malosi o Lona mana. O le Atua a ia o le Atua malosi. O le Atua e mamana lava ana afioga. A o le mea lea e fai mai ai, ia tatou loto tetele. O lona uiga, o tatou lea e tautau tatou sauniuni ma tapenapena, ia toa o tatou loto, ia malolosi o tatou loto, aua tatou te faavaivai, a ia tetele o tatou loto i le finagalo o le Atua, leaga lea tatou te i ai i le taua faaleagaga. O le faamalosi foi lea i le afiafi, ia e tulai i luga ma tau le taua, Aua e te faavaivai, ia tele lou loto, ia malosi lou loto, ia toa lou loto e te faia ai le finagalo o le Atua. Tulai ai pei foi o le, o le autu foi o lenei polokalame, o le tulai i luga ma susulu, tulai i luga ma tau le taua faaleagaga. Fai mai, ia outou loto tetele i le Atua ma le malosi o Lona mana. E te iloa lo tatou malosi, e le o so tatou malosi. A o le malosi ina ua connect i tatou, ina ua i ai le mana o le Atua ia te i tatou, tatou te loto tetele ai. Aisea? Na le ua ia te i tatou le mana o le Atua. Pei foi ona ou taua i le vaiaso ua mavae atu, aua tatou te popole, ae na ona toe faamumu o meaalofa la ua i totonu ia te i tatou, pei ona ou taua ia Timoteo. Faamumu meaalofa a le mana na ua i totonu ia te oe. Fai mai, e le o le agaga e te fefe ai, a ua foi mai le agaga o le Atua, le alofa o le Atua, le finagalo o le Atua ia te i tatou, ua i totonu la ia te i tatou. Pau le mea a tatou e faia, toe faamumu na, lea i ai le mana o le Atua lea. O le mana na o le Atua, le faauuga a le Atua, fai mai a maua i tatou, mai e maua i tatou le mana ona ua fesootai i le Atua. O lona uiga, e te le toe faiaina ai, e te le toe faavaivai ai, e te le toe faapalapala ai. Aisea? Leaga o oe o le tagata tau faamaoni a le Atua. Lea na e faalogo mai ai pei se tagata tau e Keriso, e te faavaivai aisea? Le a le mea e te faavaivai ai? Le a le mea e te faaletumau ai? Le a le mea e te nofoai ai? Yes, we are tied inside our bubbles. Ia, lea ua puipuia i tatou i totonu o tatou aiga. Ae te iloa oe, ona ou faamanatu ia te oe, e oo lava i totonu o tatou aiga, lea tatou te tau ai le taua faaleagaga. Mai le Afioga a le Atua, o uso e, o le toe upu lenei, ia outou loto tetele i le Atua, ma le malosi o Lona mana. Aisea? Leaga la e fai mai ai le Afioga a le Atua, ia tatou oofu. Fai mai, ia outou oofu. A, lona uiga e mai ia te i tatou, e tāua ia te i tatou le malolosi o tatou loto. E te iloa, a, o faatusaina le mea lea o le mana o le Atua, le Agaga Paia o le Atua. A tumu oe i le Agaga o le Atua, e te iloa, e, e faia uma, e te, e te i a ua, pei se mea foi e sipaka mai ia te oe, a, e, na e malamalama ai outou na ua papatisoina i le Agaga Paia. Le taimi e afio mai le mana o le Atua i totonu ia te oe, e pei ua sipaka uma mea uma, a, pei o le mea o le mea o le, o le electricity, le mea o le power, a, ae sipaka le tagata e tetete, a, e mai lava le, le ulu o le tino atoa, electrocuted, aisea, o le malosi o le mea o le power o le, o le moli, o le electric, electric power, a, te iloa e faapena uma lava le Agaga Paia o le Atua. A tumu oe i le Agaga o le Atua, tumu oe i le mana o le Atua, malosi ma toa ai lou loto i le Atua, e te iloa o mea uma mai lou ulu e oo lava i ou vae, o mea uma lava ua malolosi mea uma a. Le tio mai le Afioga a le Atua, o le tagata vaivai e faapea ifo lou loto o oe o le tagata malosi. Aisea? Leaga ua tumu oe i le mana o le Atua a. Lona uiga e te le toe faavaivai ai, o lou mafaufau fai mai o le a faalautele a e le mana o le Atua. Faalautele lau vaai, malosi lau vaai, faatele lau faaaliga a, tele ma lou loto. O mea uma e oo lou loto fai mai ua, ua tele pei ua memeʻi a. Le tio mai le tusi a Isaia, faalautele le mea e te nofo ai, falo a. A falo la, o lona uiga o le matua stretch a, e le se mea E le se mea lelei la, e tiga a, leaga o le, o le alo o le tagata e alu i le taua a, fai mai e leai se se isi e faalavelavea ia te ia, mea o le olaga nei. Lona uiga, we're stretched out of our comfort zone. O mea uma aumai ia te i tatou le mana o le Atua e faalautele o tatou mafaufau, le tatou faaaliga, o tatou loto ua tetele, falo ese tatou, tatou we're able to step out e mafai ona e Laa atu a, laa i le faatuatua, laa i te fesoasoani, laa i te alofa, e faamalosia lou loto. Aisea? Leaga o i ina tonu lava le fai mai faipule 10, o ou uso e loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana. Mai i outou oofu i ofutau atoatoa mai le Atua. Aisea? Ina ia outou lavā ona tetee atu i le tiapolo. Lona uiga, tetee togafiti a tiapolo. We have to stand up, the army of God, a, tutū i luga le autau malosi ma tetee atu le fili. Fai mai ia tatou oofu i ofutau atoatoa mai le Atua ina ia mafai ona tatou tetee atu. We have to stand against the evil one. A, tatou te le iloa. Aisea? O le a le mea alai na, na, na tatou tatau ona tatou oofu i ofutau atoatoa? Leaga la e fai mai le fuaiupu lena e 13, leaga tatou te le o tau ma tagata, o le tatou taua e le isi, e le o le isi ou uso. O le tatou taua e le o le isi tagata. O le tatou taua e le, e le o le isi ekalesia. No! Fai mai le, le Afioga a le Atua i le fuaiupu lena e 13, O tatou taua, tatou te le o tau ma tagata, a o alii sili, ma faipule, ma alii o le pouliuli o lenei lalolagi, ma agaga leaga i mea o le lagi. Vaai oe i le mea la e i ai, tau, o le au tau a le Atua, e le tau faaletino, ae tau faaleagaga. O auupega foi a le Atua, ae fai mai le Tusi Paia, e ui ina ua i tatou le tino, o auupega a lo tatou taua, e le faaletino ia. Ae faaleagaga, faamalosia e le Atua e le peti i lalo mea maualuluga, le peti i lalo au, ia, ia, ia mea maualuluga e faasiesia le mataupu a Keriso. Faapena foi lenei vaitaimi, o lea tatou te tau, tau i le taua faaleagaga, tau ina ia tatou tatalo agaga leaga, agaga o le mai, aisea ua mafuta faatasi ai ma talo ai mafutaga tatalo, lea tatou te tatalo i le agaga o le Atua, le agaga o le mai, tapunia i le suafa o Iesu le agaga ma'i o le vaiusi lea tatou te faalogologo i ai. Lona uiga, e tatau ona tatou oofu i ofutau atoatoa ia, a oofu i ofutau. Vaai na i le tusi i le fuaiupu na e 13, a auiliili mai ai ofutau o le tagata. The army of God need to be to put on that whole armor of God. E le gata na malolosi loto, toa loto, ae oofu i ofutau mai le Atua. O le a le ofutau? Na i ai truth. Fusia lou sulugatiti i le faamaoni, le ufi fatafata o le amiotonu. E te iloa au vaavaai i ofutau, o le tele foi o mea ia o fua o le agaga. Lea pei ona tatou taua mai lava le tatou polokalame muamua, taimi ua e manatu ai ua e ui le ata o le manu o le oti, ma le polokalame na na mavae atu e le aumaia e le Atua le agaga e fefe ai pe matau ai, a o le agaga e faamalosi ai, alofa ai ma mafaufau tonu ai. Lea foi ua toe aumaia fai mai o le ufi fatafata o le amiotonu. Te iloa e leai se tatou amiotonu, o tatou tagata agasala. Tatou amiotonu mai le Tusi Paia, pisipisia pei o le mai. Ae tatou te faafetai i le Atua o le amiotonu a Keriso, tau amiotonuina ai tatou mai fea? Lona maliu Kalevaria. Le ufi fatafata na o le amiotonu le taua ai i ofutau ia pei ona i ai se vae o le talalelei o le filemu, the peace. Fai mai amuia, fai mai se mea i matagofie o vae o e aumai le talalelei, o le talalelei le manuia. Ofutau atoatoa o le autau a le Atua. Le gata i na, fai mai o le talipupuni, talipupuni o le faatuatua. Oh, hallelujah, the shield of faith, le faatuatua. Lea na talanoa ai le tama i le vaiaso ua tuanai atu, ese le taua o le faatuatua o oe a. E le o le faatuatua i mea ua vaaia, not seeing faith, a, a o le faatuatua i mea e le o vaaia, a. Leaga a e faatuatua i mea ua vaaia, fai mai lau Tusi Paia, aua ne i gata lo tatou faamoemoe i mea ua vaaia, aua e sili lo tatou malaia, a. Lona uiga faatuatua i mea ua le vaaia, ona tatou faamoemoe ai lea i ai i le Atua, a. Le faatuatua lena lea fai mai, o le talipupuni o le faatuatua. E le gata foi i lena, o le pelu o le olataga ma le pelu a le agaga. Fai mai, o mea uma na, o le ofutau na, a. A uma la ona ofu i ofutau atoatoa, tau le taua ona fai mai lea o le faaiuga o le fuaiupu na, fai mai, a uma ona faaofuina outou i ofutau, uma ona tau mo le taua, ona fai mai lea, tu loa. Ma e manaia le faaiuga o le fuaiupu na, na i ai le fuaiupu na e 13. Fai mai, a uma ona fai e outou mea na, tou te tūtūmau ai lava. Te iloa le uiga o le fasi faitau na. Lona uiga pe i ai se taua, po ua uma le taua, pe leai se taua, e te tū lava ma ou ofutau atoatoa. E te mataalia i taimi uma. You stand on your guard. You stand firm on the word of God. E te tumau pea ma e vaavaai ma e mataalia. Toa lou loto ma e vaavaai, leaga la e fai mai le Tusi Paia, mai e fealualuai Satani, fealualuai le tiapolo, fai mai e pei o se leo na tagi. Aisea? E saili se tagata e faaleaga. E le moe le tiapolo. E taumafai lava Satani e sau ina ia gaoi, fasi ma faaumatia. Lona uiga, o le autau a Keriso, tulai le autau a Ieova, tatou te faamalolosi, tatou te lototele i le mana o le Atua, o ofu i ofutau, ona fai mai lea, tatou tutumau. Stand firm. ma mataalia, vaavaai, leaga e fealualuai le alii o le lalolagi pei o le lē ona tagi. Tatou te le iloa lenei vaitau ua tatou i ai, tele mea ua tutupu. O isi foi taimi o mea e te faalogo i ai, it's all negative, ua e le iloa po o fea le mea e sao a o fea le mea e tonu. Ae ou te manao e ta'u ia te oe ma ta'u e faailoa ia te oe le autau a Keriso, vaavaai oe i le Atua. Focus on God. Vaavaai i le Atua fai mai o Ia o le faatoatoaga ma Ia o le faataunuuina o lo tatou faatuatua. Manaia le Afioga a le Atua e aumai mo i tatou. Lona uiga, a uma na faia e tatou mea uma o ofu i ofu tau, we are whole, armored holy with the armor of God, spiritual armor on. A na e taua i le fuaiupu na e 18, a, o le taua ia o le mea na fai mai, na e a uma la na tou oofu i ofutau ma auiliili mai taitasi ofutau o le amiotonu, o mea uma o fua o le agaga a o vaavaai atu i ai. Ua a ou mafaufau i fua o le agaga, o le alofa, o le olioli, o le faamaoni, o le onosai, le matalofa, filemu, agalelei, ma le agamalu, e mai e le faatulafonoina mea faapena. A ou vaavaai atu foi, ofu ia e ofu ai le tagata, te iloa e ofu o le faatuatua, talifupuni o le faatuatua, ufi fatafata o le amiotonu, sulugatiti o le faamaoni, o le pelu a le agaga. E te iloa, o le pelu a le agaga, o le afioga a le Atua, tatou te tau ai. Pei foi ona taua i le vaiaso ma vae atu, o mea uma lava o le ofu tau faaleagaga, it's all just defensive. Na o mea tetee, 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 to withstand the evil one, the fiery darts, fai mai e tetee atu i, i mea ufanafana lea o le aga, ae te iloa oe le mea e te tau ai, e te tau le pelu a le Atua. Pei o Keriso mai ua tusia faaosooso, tofotofoina e Satani, fai mai ia Keriso, ua tusia e le na o mea ai e ola ai le tagata a o afioga uma, o mea uma, fai mai sa tau le afioga a le Atua. Faapena foi atu i tatou, te iloa autau a Keriso i lenei afiafi, tulai i luga, tau faaleagaga, ofu ou ofu faaleagaga, ofu tau mai le Atua, malosi lou loto, toa lou loto, tele lou loto, faatele lau vaai, faatele lou mafaufau, faatele lou iloa o le finagalo o le Atua, ma faaaupegaina oe i le upu a le Atua. Leaga e a? O le upu a le Atua, o le finagalo na o le Atua. O le upu foi a le Atua, fai mai le Tusi a Eperu, o le upu na la e ola. O le upu na la e galue, e galue le upu a le Atua. Fai mai e sili lona maai pelu uma e faatau maai ona itu. O loo vaevae lava e o le vaeseina o le loto ma le agaga gaugatino ma aano o ivi. Fai le matautia o le Afioga a le Atua. Ei, a fai le taotoga o le tagata e te vaai o i ai, o le mea lea e taua e le Afioga a le Atua, even our inner thoughts, tatou mafaufauga ma mea manatunatuga o le tagata, o le malosi na o le upu a le Atua. A lea fai mai, o le pelu a le agaga. That's the only weapon you can fight against the devil. Amen. O le fuaiupu lena e 18, manaia le faaiuga fai mai, i o outou tatalo i le agaga i aso fai soo. Talotaloga ma faatoga ia outou tautala mataala pea i lea mea i taimi uma lava a. Pray in the Spirit. Pray without ceasing. Praying always with all prayers and supplication in the Spirit, being watchful to the end of all with perseverance. Tatalo, a, lona uiga e manaomia ai tatou le tatalo, a, o le autau a le Atua po o God's army e finafinau le tatalo, a. Leaga la e mai tusi a Deuteronomy, a tatalo le toatasi e tulia le toaafe, ae a tatalo le toalua e tulia 10,000. Imagine la tatou Ekalesia ae tatou tatalo uma, corporate prayer, le tioa le tele o taimi mai, talai le mafutaga tatalo. E oo foi lenei vaitaimi ou te faafetai ona o auauna a le Atua la e talai mafutaga tatalo e faapotopoto. It's so hard nowadays ua tatou vaavaai i ai, ua leaga lea ua faasa na toe faaputuputu faatasi. Ae te iloa oe Ekalesia, faamaoni tatou mafutaga tatalo ia e fai le 12 o'clock in the afternoon, 12 o'clock midnight. We are praying together. We are agreeing together. Life mai Tusi Paia, ia outou tatalo i le agaga i aso uma lava e talotaloga ma faatoga, ia outou mataala pea i lea mea. Mataala, tatalo, finafinau, tatalo i le agaga. Manaia ia o le mea lea, you pray in the spirit. Te iloa a e faataitai e te tatalo i le agaga. Ese le manaia, aua E te iloa le isi mea manaia manaia i lou tatalo i le Agaga. E le taitai malamalama ai tiapolo i lau tatalo. E le malamalama le tiapolo i le gagana a le Atua. When you pray in the Spirit, two things happen. You are speaking to God alone. O la e te talatalanoa i lou Atua. E le iloa e le tiapolo, e le iloa e le isi tagata. Na o oe lava ma le Atua lea e te lua talatalanoa pe a e tatalo i le Agaga. Lua, a e tatalo i le Agaga, lea e te faamalosia ai oe lou loto. You speak to God when you pray in the Spirit. You speak to God, and also you're edifying your own self. You're building yourself up. So the more you pray in tongues, the more you're speaking or you're connecting to your God, and the more you're edifying yourself. E te iloa la e te tatalo ma e faamalosia oe lou loto. Te iloa finafinau tatalo. Ekalesia, faamalolosi i tatou mafutaga tatalo. Le mafai ona tatou toe potopoto i totonu o tatou falesa, a o totonu o tatou aiga, o outou laoa ma outou maota, faapotopoto faatasi ai o tatou aiga, tatou tatalo faatasi. Tō o tatou loto, leaga o tatou o le autau a Keriso, tatou o i luma mo le finagalo o le Atua. Leai se mea e faalavelave ai, fai mai aua ne i faalavelavea i se mea, a ia tatou mataala. We should be on guard. Tatou te le iloa nei vaitaimi ma mea eseese. Galue le Atua, vaai i mea ia, o agaga leaga i mea o le lagi. But we can break through with corporate prayer. A faapea e tatalo le toatasi, tuli le afe, tatalo le toalua, 10,000. A faapefea la le tino o Keriso all over the world if we all stand together in prayer, if we all agree together in prayer, te, te maʻatau ia te oe, we can do it. We can stop this virus. E mafai ona taofia le vailusi le pei ona i tatou vaavaai. Faafetai foi i le Atua i nisi o atunuu vaavaai ai ua liuliu le Atua. Te iloa ua faaaoga e le Atua mea ia ua tupu i le vaitaimi nei, ua faailoa ai lona mana. O le agaga foi lea ia te i tatou ia e faamalosi le taua faaleagaga, tulai i luga, auupega o le taua, ofu i ofu, le pelu a le agaga, finafinau le tatalo. If there's anything ou te faamalosi ai ia te outou, le upu a le Atua, le agaga paia o le Atua, tatalo e le aunoa. Pray without ceasing, for it is the will of God. E te iloa o le autū foi nā o lenei polokalame, Arise and Shine. Faafetai foi le Tama ina ua amata le lockdown, ua mafaufau lava i se mea e fesootai atu ai ma outou le Ekalesia, ona ua vavamamao tatou. Faafetai ina ua fai mai le, i le, ina ia amata le polokalame nei o le Tulai ma Susulu, Arise and Shine. Faafetai foi i le whanau. Ina aumai le manaoga o le tama, ia faafetai i le whanau ona e malamalama foi ma le poto ua tuu ia i laua. Ae fetaui lelei ma le mea lea ou te tau talatalanoa ai i le afiafi nei, a. Arise and shine, for your light has come. A. Fai mai le tusi lea a le, a le Isaia 60, Tulai i nā malamalama ia, auā ua oo mai la malamalama, ua alu ae foi le popula o Ieova i ou luga. Faauta e ufitia le lalolagi i le pōuliuli, e ufitia foi nuu i le pogisa, ae afio ae Ieova i ou luga, ma le pupula o Ieova e alu ae lea i ona luga. Oh, bless the name of the Lord. Te iloa oe all over the world. Pei ua pogisa mea uma a. Pei ua pōuliuli mea uma ona o lenei vailusi tatou i ai. Ua le iloa o faamai o mea all you hear about o le vailusi, o le vai COVID-19 or whatever. E te pau le mea ua pei ua pogisa, pei ua ufitia le lalolagi i le faamai po o le vailusi lea. Ae te iloa oe autau a le Atua, the army of God. Fai mai, e alu ifo i luga iā te outou le pupula o Ieova, a, le mamalu o Ieova. O ai e alu ae ai? O le autau a Keriso, o oe ma au. Fai mai e alu ae ai le pupula, o ai lea e tauavea le malamalama ma le malu o le Atua? O le autau a le Atua. You got the light of the world. O ai? Keriso Iesu o le malamalama. Mai ua alu ae iā te outou. Let the God rise up. Let the army of God rise up. Tatou tulai ma arise ma susulu, avatua le malamalama i le lalolagi. Faafetai i le Atua. Vaavaai atu i le nisi o atunuu pei ona i ai Brazil, pei ona faalogologo i ai. Fai mai ua uma le faamoemoega i luga nei, a ua vaavaai i luga. Totonu foi vaavaai foi Spain ua tutū i auala tagata ma tatalo ma saili i le Atua. Why? There's so much darkness because of the virus. Ua ufitia mea uma i le pouliuli, ua, ua, ua leai se filemu i tagata, O le a le mea o tupu? Ua alu ae ai i ina le mamalu o le Atua. Oh, praise the Lord. Viia le Atua. Isn't it time for the army of God to arise and shine? Let the light shine mai. Aua le tuu i lalo lau lamepa i mea e le iloa aku ai tagata. Tuu i luga i mea e iloa atu ai, susulu ai tagata, ma iloa le malamalama o Keriso. O le faamalosi autau a Keriso lenei afiafi. Tu i luga. Arise and shine, for the light has come. Be armored with the whole armor of God. Faamalosi lou loto, tele lou loto, loto tetele, finafinau tatalo. Take the word of God, the living word, the powerful word of God. E te tau ai le taua ma e manumalo. E tatou tagata manumalo, e le o tatou tagata faiaina. Tatou tagata manumalo, aisea? Ona o Keriso na muaʻi alofa mai ia te i tatou. So faamalosia lou loto i lenei afiafi i le upu a le Atua, aua e te nofonofo ai, faitau le upu a le Atua. Pei foi ona taua e se tasi o le whanau i le po anapo, stay in your closet. Get used to the word of God. Fill with the presence of the Lord. Fill with the glory of the Lord so that you can go forth and be a light to the world. Faamanuia le Atua mo i tatou i lenei afiafi ona o le suafa o Iesu. Amene. Faafetai Tama, viia lava lou suafa i mea uma. Foi le viiga ia te oe ona o lou alofa ma lou faamaoni. Le sosia o lau Afioga e le o mafai ona matou malamalama, a ua matou tatalo Agaga Paia, fesoasoani mai oe e aoao mai i matou lau upu, ia silisili ona matou faatinoina ma matou iloa ona savavali e tusa ma lou finagalo. Faamanuia ia i latou ua maua le Atua le polokalame lenei afiafi, ia faamalosia ai le autau o Keriso matou te mataala, auā e i ai le taimi lo matou Atua, matou te vaai ai le fetu aopupula o Keriso ua afio mai, siitia i matou le manuia. Faamanuia foi le fanau pei ona tapenapenaina lenei polokalame i le aso ma le aso. Viia oe Keriso, ona o Iesu. Amene ma amene.